teˇ shiˉ gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lonˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ htawˇ peuˬ la yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Happy Sweet December k'oˆ leh, teˇ geh shaw ve awˬ hk'aw lo December ha pa htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh coˬ k'ai piˇ-a veuˬ le. Chi teˇ hkui kaˆ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi shaˍ shaˍ hpawˇ ကျန်းမာရေး teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ဂရုစိုက် sheˍ le. Chi teˇ hkui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-a shaˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ k'aꞈ nyi sha laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon leh ngaˬ hui a pa miˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo hpaw hpaw gaˬ la taˍ leh nawˬ htaꞈ k'a muꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon gu heh chaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a tuˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo awˬ chaˇ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ tu gaˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ အမြင့်ဆုံးသို့ ချီးမြှောက်မည် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. အမြင့်ဆုံးသို့ ချီးမြှောက်မည်။ ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ဆုံးပါ အရာတိုင်း၌ ကြွေးကြော်ခြင်း ဝိညာဉ်ထဲကနေ ဘုရားရှင်မြတ်သာ၍ ဘုန်းကြီးစေ။ ကောင်းမြတ်သော သခင်ကြောင့်သာ ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်းနေလေခြင်းစေ။ စံရည်တွေ့ရည်နဲ့ စည်းစိမ်စေ အသက်ရှင်သော ကိုယ်တော်ရဲ့ သက်သေ။ ကိုယ်တော်တစ်ပါးတည်းပဲ ဘုရား ကိုယ်တော်တစ်ပါးတည်းပဲ လုံးစုံ ဘုရားကို ကိုးကွယ်ချီးမွမ်းကြတယ်။ လဲပြိုနိုင်တဲ့ ဒီမေတ္တာ ဟာလေလုယာ။ ကျွန်ုပ်တွင်ထဲမှာ ဖြစ်တည်လာခြင်းများ ဆုံးနိုင်နေစဉ် ညစဉ် ချီးမွမ်းခြင်းရာ ကိုယ်တော်ရှင်သခင်တစ်ပါးသာ ကျွန်ုပ်ဘုရား။ အမြင့်ဆုံးသို့ ချီးမြှောက်မည်။ ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ဆုံးပါ အရာတိုင်း၌ ကြွေးကြော်သွင်း ဝိညာဉ်ထဲကနေ ဘုရားရှင်မြတ်သာ၍ ဘုန်းကြီးစေ။ တောင်းတဲ့ တောတိုင်း သခင်ကြောင့်သာ ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်းနေလေခြင်းလေ။ စံရည်တွေ့ရည်နဲ့ စည်းစိမ်စေ အသက်ရှင်သော ကိုယ်တော်ရဲ့ သက်သေ။ ကိုယ်တော်တစ်ပါးတည်းပဲ ဘုရား ကိုယ်တော်တစ်ပါးတည်းပဲ လုံးစုံ ဘုရားကို ကိုးကွယ်ချီးမွမ်းကြတယ်။ မလဲပြိုနိုင်တဲ့ ဒီမေတ္တာ ဟာလေလုယာ။ ကျွန်ုပ်တွင်ထဲမှာ ဖြစ်တည်လာခြင်းများ ဆုံးနိုင်နေစဉ် ညစဉ် ချီးမွမ်းခြင်းရာ ကိုယ်တော်ရှင်သခင်တစ်ပါးသာ ကျွန်ုပ်ဘုရား။ ကိုယ်တော်တစ်ပါးတည်းပဲ ဘုရား ကိုယ်တော်တစ်ပါးတည်းပဲ လုံးစုံ ဘုရားကို ကိုးကွယ်ချီးမွမ်းကြတယ်။ မလဲပြိုနိုင်တဲ့ ဒီမေတ္တာ ဟာလေလုယာ။ ကျွန်ုပ်တွင်ထဲမှာ ဖြစ်တည်လာခြင်းများ ဆုံးနိုင်နေစဉ် ညစဉ် ချီးမွမ်းခြင်းရာ ကိုယ်တော်ရှင်သခင်တစ်ပါးသာ ကျွန်ုပ်ဘုရား။ ကိုယ်တော်ရှင်သခင်တစ်ပါးသာ ကျွန်ုပ်ဘုရား။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui nyi peuˬ teˇ peuˬ အတူလိုက်မယ် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a veuˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ shiˍ nyi laˬ ba tuˬ tuˬ laiˉ miˬ, leh tuˉ yehˬ leh suhˍ mehˆ htaꞈ raˇ k'ai. Yeˍsuˆ naˬ k'o, ကျွန်ုပ် tiˉ tuˬ laiˉ miˬ, leh tuˉ yehˬ leh suhˍ mehˆ ရှိပါ။ အစဉ်အမြဲ ထာဝရ သူမြဲဖေးမနေ။ သခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါသူ တူလိုက်မည်။ ထာဝရငြိမ်သက် ကယ်တင်သောအရှင်။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မည်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးကြွင်းမယ်။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလျှင် ကိုးစားပါ။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မည်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးကြွင်းမယ်။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလျှင် ကိုးစားပါ။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလျှင် ကိုးစားပါ။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ le, သခင်ရဲ့အနား k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nyi tawˍ teˇ tawˍ bon lawˬ hk'oˆ peuˬ ve a ciˉ seˍ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ကျွန်ုပ်မစုံလင်တာကို သိလျက်နဲ့ အဖ ကိုယ်တော် ဘာကြောင့် အသုံးပြုတယ် နားမလည်နိုင်သော်လည်း ချီးမွမ်းမယ် အရာရာတွေတိုင်းအတွက်။ ကျွန်ုပ်ကိုလည်း သူရင်ရွေးနှုတ်တယ် အသက်တာတွေကို ပြန်ပေးဆပ်မယ် အခြားဘာတွေမှ အစားထိုးမရပါ သခင်ရဲ့နား အမြဲနီးစေမှုပါ။ ဝါ ကန္တာရထဲက ခြောက်သွေ့သစ်ပင်လောက် သခင်အား တောင့်တနေ အမြဲ စုံလင်မှုများအတွက် ကိုယ်တော်ရှင်ရှေ့မှာ ဝင်လာဖို့ မရဲလဲ။ နှုတ်စုံလင်တာကို သိလျက်နဲ့ အဖ ကိုယ်တော် ဘာကြောင့် အသုံးပြုတယ် နားမလည်နိုင်သော်လည်း ချီးမွမ်းမယ် အရာရာတွေတိုင်းအတွက်။ နှုတ်ကိုလည်း သူရင်ရွေးနှုတ်တယ် အသက်တာတွေကို ပြန်ပေးဆပ်မယ် အခြားဘာတွေမှ အစားထိုးမရပါ သခင်ရဲ့နား အမြဲနီးစေမှုပါ။ ဘဝ ကန္တာရထဲက ခြောက်သွေ့သစ်ပင်လောက် သခင်အား တောင့်တနေ ကိုယ်တော်ရဲ့ဘေးနား နေချင်သူတစ်ယောက်ပါ ဆာလောင်ငိုကြွေးရင်း ကျွန်ုပ်စုံလင်တာကို သိလျက်နဲ့ အဖ ကိုယ်တော် ဘာကြောင့် အသုံးပြုတယ် နားမလည်နိုင်သော်လည်း ချီးမွမ်းမယ် အရာရာတွေတိုင်းအတွက်။ နှုတ်ကိုလည်း သူရင်ရွေးနှုတ်တယ် အသက်တာတွေကို ပြန်ပေးဆပ်မယ် အခြားဘာတွေမှ အစားထိုးမရပါ သခင်ရဲ့နား အမြဲနီးစေမှုပါ။ ကျွန်ုပ်စုံလင်တာကို သိလျက်နဲ့ အဖ ကိုယ်တော် ဘာကြောင့် အသုံးပြုတယ် နားမလည်နိုင်သော်လည်း ချီးမွမ်းမယ် အရာရာတွေတိုင်းအတွက်။ နှုတ်ကိုလည်း သူရင်ရွေးနှုတ်တယ် အသက်တာတွေကို ပြန်ပေးဆပ်မယ် အခြားဘာတွေမှ အစားထိုးမရပါ သခင်ရဲ့နား အ Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˉ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ teˇ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ peuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tcuh taˍ yonˍ chehˇ yaˇ nehˬ hui, dawˇ ceuˬ dawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, hk'aˬ hk'aˇ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh taˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, hk'aˬ hk'aˇ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'aˇ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ ve Nawˉ hpaˇ bawˬ dawˬ awˬ moˍ. Ngaˬ maˇ k'aꞈ ngaˬ choˬ ceh te ve ngaˬ mehˆ oˇ yawˇ taˍ loꞈ e htaˇ maˇ loꞈ puiˉ la dawˇ leh. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve suhˍ naˍ hk'aˇ g'awˬ hk'oˆ g'awˬ heh yaˇ yehˉ yaˇ tehꞈ teˇ hpaˍ. Shi tawˇ hkawˇ lawˬ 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 k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ lo caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ teˇ suhˍ kaˉ naˉ. Ngaˬ liꞈ kaˉ naˉ 15 kaˉ naˉ 5, ngaˬ lehˬ a puiˉ teˇ hpaˍ leh nawˬ lehˬ awˬ kaˉ teˇ hpaˍ piˇ yoˬ. Ngaˬ hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ, ngaˬ hk'oˆ lo chehˇ ngaˬ cawˇ yaˇ k'aw chehˇ ca ca suhˍ maˇ nawˬ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ awˬ ve 7 kaˉ naˉ 7, lawˬ dawˇ dawˇ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ lo caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Siˍmaˇtehˇ အခန်းကြီး 11 အငယ် 21, uˉ le ve peˬ pa taw tuˬ awˬ pa taw ngaˬ htaꞈ tawˆ la caˇ law ngaˬ teˇ chaˇ taˍ piˇ meh. Hpiˇliˇpiˆ အုပ် 3 ခန်းကြီး 5 အဆယ့် 3, ငါ့ကို ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံစေသော ခရစ်တော်ဘုရား ခပ်သိမ်းသော မင်းတို့ကို သက်ဆိုင်၏။ Luˉkaꞈ kaˉ naˉ 2 kaˉ naˉ 52, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha htaꞈ chaw haˉ taˍ yaˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nyi g'a k'aˍ ve a ma pawˆ nehˆ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve aˬ maˇ miˬ seˍ moˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve k'aˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 421. K'aˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 421 awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ hk'e nyi ma taˍ ve, nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, a shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ ve hk'e, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hawˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, Sawˉluꞈ k'ai laˇ tuˬ ve naˍ shehˉ ve lehˬ awˬ chaw. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ haˉ htawˇ, yaˇ nehˬ suhˉ co caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ laˬ htaˇ, a hk'e le jiˇ laˬ ve maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ nyi hk'a maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ taˇ tuˬ geh teˇ geh, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ k'a ve aˬ goˍ yaˇ daꞈ shiˉ. ဝမ်းနည်းခြင်းများထဲက ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ကြေကွဲခြင်းများထဲက ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ဘုရားသားသမီးတွေပဲ။ သင်စိတ်ပျက်ခြင်းများနဲ့ တွေ့ရတဲ့အခါ၊ သင်စုံစမ်းခြင်းများနဲ့ တွေ့ရတဲ့အခါ၊ သင်ဝမ်းနည်းခြင်းများနဲ့ တွေ့ရတဲ့အခါ ဘုရားကို အားကိုးပါ။ ဒုက္ခထဲက အော်ဟစ်ချီးမွမ်းသံကို ကိုယ်တော်ရှင်လိုရှိနေတယ်။ ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ ခက်ခဲများကြားမှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းလိုက်ပါဦး။ ပျော်ရွှင်ငြိမ်သက်ခြင်းကို ဘုရားရှင်ပေးလိမ့်မယ်။ ချမ်းသာမှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာလား။ ကာဆီးနိုင်မှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာလား။ တိုင်းနေနေနိုင်မှာ ချီးမွမ်းမှာလား။ ဒါဆိုရင် မဟုတ်သေးဘူးလေ။ ချမ်းသာတဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းတတ်သလို ဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ကိုယ်တော်သင်ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကို အမြဲစမ်းစစ်နေတယ်။ ဒုက္ခထဲက အော်ဟစ်ချီးမွမ်းသံကို ကိုယ်တော်ရှင်လိုရှိနေတယ်။ ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ ခက်ခဲများကြားမှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းလိုက်ပါဦး။ ပျော်ရွှင်ငြိမ်သက်ခြင်းကို ဘုရားရှင်ပေးလိမ့်မယ်။ ချမ်းသာမှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာလား။ ကာဆီးနိုင်မှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာလား။ တိုင်းနေနေနိုင်မှာ ချီးမွမ်းမှာလား။ ဒါဆိုရင် မဟုတ်သေးဘူးလေ။ ချမ်းသာတဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းတတ်သလို ဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ဟာ သင်ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကို အမြဲစမ်းစစ်နေတယ်။ ချမ်းသာမှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာလား။ ကာဆီးနိုင်မှာ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာလား။ တိုင်းနေနေနိုင်မှာ ချီးမွမ်းမှာလား။ ဒါဆိုရင် မဟုတ်သေးဘူးလေ။ ချမ်းသာတဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းတတ်သလို ဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာလည်း ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ဟာ သင်ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကို အမြဲစမ်းစစ်နေတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဟာ သင်ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကို အမြဲစမ်းစစ်နေတယ်။ A poˍ hk'ai ve na haꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, teˇ pawˆ htaˇ heh puiˉ hk'aw lo awˬ e awˬ yaˇ iˉ mvuhˬ nyiˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'e gaˬ leh, teˇ htaˇ hk'e gaˬ leh, awˬ e hk'e leh awˬ cawˇ paˇ teˇ hk'awꞈ awˬ tcuhˉ awˬ ca ca k'oˆ leh, yaˇ paˍ lo k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ awˬ cawˇ paˇ teˇ hk'awꞈ taˇ k'ai mehˍ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ hk'e leh awˬ e e e k'oˆ leh k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ e k'ai leh, Ngaˬ e meh k'ai-oˬ hehˉ-oˬ, ngaˬ cawˇ paˇ teˇ hk'awꞈ k'ai nyi shaˍ k'oˆ leh k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ paˍ hk'e leh awˬ cawˇ paˇ teˇ hk'awꞈ k'ai leh, teˇ pawˆ teˇ hkui htaˇ hk'e gaˬ leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh mawˬ ve ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ awˬ chi ve yawˇ htaꞈ iˉ mvuhˇ ehˉ cheꞈ caˇ yoˬ te ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ e teˇ pawˆ lehˬ g'uiˬ laˬ leh, awˬ e ve hkui sheh te leh htiꞈ naˆ baˬ piˇ ve ceˇ. A pawehˇ leh chi hk'a ma tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Pawehˇ te k'ai laˇ tuˬ ve suhˍ naˍ hkaˇ g'awˬ hk'oˆ g'awˬ heˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ le yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le daꞈ jaˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ taˍ leh, gaˬ la ve henˇ paˍ cawˬ ma awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, leuˉ leh awˬ laiˉ hk'oˆ lo nyi leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Hkiˬ Hkiˬ Htwe meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve chi awˬ Muiˉ ciˉ tuˬ nehˬ naꞈ e oˇ suhˉ a muˇ deꞈ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ le. Chi meuˇ hkawˉ peuˬ k'o, paˇ liˉ peuˬ k'o ngaˬ hui hk'aˆ gaˬ ve naˉ, k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o ca guiˇ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ chi hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ aˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ k'o chi maw maw maˇ yuˬ le, a ma teˇ hkui k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˍ zuhˬ jaˇ ve maˇ dawˇ cawˇ le. A ma teˇ hkui k'o, awˬ hawˉ mui taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ meh nawˉ la le. Chi pa taw leh awˬ yanˇ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu a veuˬ. Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 1. Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 1. Awˬ lawn lonˉ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ e a veuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu na e laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ peh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, prophet teˇ hpaˍ cuˇ leh maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve aꞈ leh caˉ daꞈ ve awˬ lawn leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a k'oˆ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Hawˉsheˍ ve liꞈ hpu taw, Hawˉsheˍ ve liꞈ daw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉsheˍ ve liꞈ daw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hawˉsheˍ chi awˬ yawˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ taˍ ve yawˇ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ daw hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉsheˍ ve yehˬ shehˍ ma Gawˉmaˬ chi awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh yawˇ chi, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chi awˬ meh maˍ laˇ hpehꞈ ve, meh maˍ laˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a yuˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve g'a g'aꞈ te cawˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ maˇ g'aꞈ te g'a. Chi aꞈ pa taw leh yawˇ leh yehˬ shehˍ hpaˇ ve yawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ kaˍ lehˉ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi paˆ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ yoˬ law k'o, yawˇ chi awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi paˆ k'ai ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉsheˍ leh Gawˉmaˬ ve yawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ kaˍ lo paˆ k'ai luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Gawˉmaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ haˉ chaw te ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve yaˇ miˇ tehꞈ, Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˉmaˬ chi awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Hk'aˬ naˉ yawˇ awˬ hk'oˆ lo hpaˆ pyaˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te piˇ k'oˆ chaw kaꞈ, yawˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ haꞈ ve Hawˉsheˍ chi awˬ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ haꞈ ve chi maˇ paˆ k'ai maˇ i k'ai k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ haiˬ jaˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve chi awˬ maˇ ce k'ai maˇ yawˇ k'ai taˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve aꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh Hawˉsheˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ nyi ma zuhˬ ve yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˉ leh yawˇ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ chehˇ ve Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh lo aˬ ma g'a te cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ veuꞈ deh cawˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ meuꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve tawˇ hkawˇ yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, a yehˇ uiˍ ve tawˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e prophet teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui te ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve, peuˬ k'o awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ leh oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˉ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi a diˇ gaˇ a yehˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e, iˉ kaˆ tuˬ paˍ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi a seˍ teˇ te leh teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi lawˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ leh caˉ daꞈ ve ngaˬ hui chi a ma g'a te tuˬ lawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, baˆtiˆsaˬ neˆ chi miˬ gaˬ laˬ naˉ le iˉ kaˆ tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi g'a te ve k'oˆ leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˬ loˬ k'oˆ leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˍ mehˍ ce k'oˆ leh yawˇ chi maˍ ve ce maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ caˉ te leh chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ maˍ ve, yawˇ bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 23, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve shehˆ ceuˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi ve kaꞈ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui te a ve yaꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ chi maˇ dawˇ mawˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw leh ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi ve shaˍ te shaˍ i k'ai luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui ciˉ caoˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ve ciˉ caoˬ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi le. Yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ yaˇ chi maˇ mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te caˇ leh maˇ k'awꞈ la gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chi a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve chaw maˇ awˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˇ paˍ maˬ g'a k'oˆ loˬ k'o ngaˬ hui chi cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ loˬ. Cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ cawˇ yehˬ law teh ve siˉ kaˇ, cawˇ yehˬ law teh ve siˉ kaˇ chi ve htaꞈ hpaˆ ve yoˬ law k'o g'a niˬ g'a tuˬ tehꞈ shiˍ. Chi pa taw leh yawˇ chi cawˇ yehˬ law teh ve siˉ kaˇ chi htaꞈ yawˇ g'a hpaˆ heuˆ ve pa taw leh, g'a te heuˆ ve, g'a te hpiˆ ve pa taw leh yawˇ chi yawˇ hk'aˇ g'a kuˬ hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ g'a kuˬ hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ chi kawˆ jaˇ chehˇ ve, kawˆ jaˇ chehˇ leh nyi ma maˇ sha dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hkanˍ peuˬ leh, oˇ paˍ maˬ k'oˆ k'o yawˇ yawˇ hk'aˇ awˬ taˆ e leh yawˇ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ maˍ piˇ peuˬ leh peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awehꞈ loꞈ e k'ai ve teꞈ chiˉ hkanˍ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve awˬ lawn peu teˇ maˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Hawˉ shiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te laˇ tuˬ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ shawˉ htaˇ ve ciˬ g'uiˬ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ te naꞈ htaˇ ve moˍ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, teˇ hkui ceh tiˉ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve chi ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ-o ve, teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ ve, chi hk'e ceh ve law k'oˆ leh ngaˬ hui chi teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw maˇ te k'o maˇ chehˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh hpehꞈ tawˆ la ve chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ leh venˇbaˆ leh teˇ maˬ te yaꞈ awˬ k'oˆ k'o yawˇ chaw tuˉ taˇ ve kaˆ te ve, tuˉ taˇ k'o yawˇ chaw biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ chaw chi hk'e te dawˇ ve. Chi ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hawˉ shiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi, tuˉ taˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ shiˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh hpehꞈ tawˆ la ve chi ve htaꞈ chi hk'e htaˇ leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai leh ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ peˬ pa ve htaꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ paˍ ma k'oˆ yoˬ law k'o, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ loˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi yawˇ chi mvuhˇ yeˇ seˇ vaˇ bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˇ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ chi ve htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi, awˬ chi ve ngaˬ caˇ ve maˇ daꞈ k'oˆ ma, chi ve ngaˬ jaw k'ai cawˇ k'oˆ leh yawˇ chi k'oˆ ve. K'oˆ leh awˬ lawn peu teˇ pawˆ chaw yawˇ chi yuˬ baˬ taˉ-oˬ. Yuˬ baˬ taˉ leh maˇ k'awꞈ hkanˍ g'aˇ teˇ nyiˇ shiˉ hk'e gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ ve, yehˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te k'o maˇ tawˍ g'aˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mvuhˇ yeˇ seˇ vaˇ chi ve htaꞈ le ngaˬ hui chi maˇ caˉ daꞈ-oˬ k'oˆ yoˬ law k'o, maˇ dawˇ nyi-oˬ k'oˆ yoˬ law k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui chi yuˬ baˬ taˉ ve, chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ k'awꞈ cawˬ. Chi hk'e htaˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hkanˍ peuˬ laˇ, hkanˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ ve maˇ heˆ leh, nyi ma teˇ ma hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh nyi ma teˇ ma chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ k'o ngaˬ hui chi awˬ ponˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ peuˬ sheˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ loˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh yonˍ ve k'oˆ ve chi ve nyi ma chi caˉ daꞈ ve le. Teˇ maˬ leh teˇ maˬ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ leh dawˇ hpfuhˆ awˬ k'oˆ k'o yonˍ ve kaꞈ g'a k'awꞈ g'aꞈ la ve chi ve nyi ma chi paˇ doˬ tawˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 ka naˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve Saˍkehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ teˇ co-e ve awˬ yanˇ htaˇ shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui mawꞈ tawˍ piˍ kehˬ, mawꞈ tawˍ piˍ kehˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ le. Yawˇ chi ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˆ k'ai ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui k'ai leh awˬ hpawˇ teˇ maˬ maˇ cawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yuˬ teh sheˍ k'o yawˇ chi ngaˬ hui ve hpu htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi hpu maˇ paˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ a. Oˇ hk'e le gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ hk'aˬ naˉ lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a le. Ngaˬ hui chi g'a k'awꞈ chiˇ keu ve teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui chi nyi bawˬ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ leh oˇ teˇ co-e htaˇ Saˍkehˇ k'oˆ ve kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ peuˬ taˉ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ baˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shu geh teˇ pfuhˇ heˍ caˇ k'o awˇ pfuhˇ hk'a gaˬ yawˇ chi k'awꞈ hk'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˉ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi yawˇ yuˬ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh taˉ ve k'oˆ ve Saˍkehˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon leuˉ leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ g'a k'oˆ yoˬ law k'o, 2025 hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi coˬ suhˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a ma g'a te cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yonˍ ve ceh maˇ k'awꞈ heˆ peuˬ k'o teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ maw maw k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw leh, chi hk'a shuˍ yaꞈ shaˉ k'oˆ k'ai taˍ beuꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui a ma g'a te cawˇ le k'o teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve mehˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi ve awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh, G'uiˬsha awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ tehꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi ma ce awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi a shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui pui kuiˬ g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a te laˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve, nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ keunˍ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Shiˍ taˍ leh te yaꞈ taˉ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ leh te yaꞈ taˉ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn peu nawˬ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a te k'ai taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ e jaˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ teh puiˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yiˍ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, g'a henˇ chehˇ ve liꞈ teˇ taˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ hk'a dehꞈ henˇ awˬ k'ai g'a leh teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa e dawˇ law ve maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ k'ai g'a ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ teˇ hk'awꞈ te leh awˉ hk'awꞈ hk'a geh cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh laꞈ mehˍ laꞈ sha g'aˇ maˇ chaweh g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh hk'a gaˬ henˇ k'ai g'a leh teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ lo gaˬ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a htaˇ hk'a geh ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ g'a leh kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma maˇ sha ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ bon shiˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a uˉ peunˍ leh g'a sheh k'ai laˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ tiˉ k'o lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ ve mvuhˇ naw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a uˉ peunˍ k'ai g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh shehˇ hkawˍ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh caˉ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'e te k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, yawˇ geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ hk'awꞈ la leh k'awꞈ kuˬ yuˬ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yonˍ ve nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ gaˇ ve leuˉ leh nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, dawˇ hpfuhˆ ve chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui a hk'e le dawˇ hpfuhˆ ve ceh maˇ heˆ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'a mui leh g'a hiˆ k'ai taˍ peuˬ ve, g'a na k'ai taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ shoꞈ shaꞈ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve pa taw leh shoꞈ shaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ poˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ htaˇ leh k'oꞈ e htaˇ taˇ shuˍ daꞈ tcuh piˇ. G'uiˬsha-oˬ, laˬ htaˇ teˇ ceuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ k'oꞈ e htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hk'aw awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ g'aꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hpaˇ ce ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh yawˇ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve, a shaꞈ hpawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'e te na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve ciˇ caˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh kanˉ te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ ceˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ te hpanˍ ve awˬ nyi htaˇ leh daꞈ jaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ cheuˬ ve, yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ shiˍ ve ngaˬ puiˉ ve k'oˆ ve lawˇ hpaꞈ htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi ve luˬ k'ai jaˇ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi awˬ co-e venˇ hk'aw to hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ hpuˇ g'awˆ ve maꞈ yaˇ nyiˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ maˇ lawꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui lawˬ ve maꞈ yaˇ hpuˇ teˇ hpaˍ maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Suhˉ yoˬ suhˉ hkanˇ lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve tcuh kuiˬ g'aˇ jiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai leh haˉ kuiˬ de kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a naˍ a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a naˍ a gawˬ hk'aˬ hk'e te naˍ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ meh htiꞈ leh lawˬ piˇ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh chi htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a dawˬ g'a juˇ g'a yehˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ iˉ kaˆ teˇ kawˆ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, mawˇ chaweh g'a naˍ tuˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ na k'ai la leh, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve geh teˇ geh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yehˬ hawˉ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, sha ve kanˉ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, a shu k'o shu hk'aiˉ shu beu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a maˇ te gaˇ lawꞈ lawꞈ ve chi baˬ taˉ gaˇ lawꞈ lawꞈ ve nyi ma teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chaweh nawˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ yonˍ la g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ chi hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yaˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpfuhˇ leh bon g'a lawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ g'a k'awꞈ caˉ leh g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, g'uˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon leh yaꞈ puiˉ lawˬ hkawˇ k'ai ve lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ha lehˬ k'a g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ chi teˇ shiˉ suhˍ nawˬ hk'aˇ g'a hk'oˆ g'a hui teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh te k'ai laˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Mui hk'awˇ mui ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, le liꞈ hpu tawˇ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga sheh k'ai laˇ ve, liꞈ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve suhˍ nawˬ hk'aˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Shaˍ laꞈ ma Hkiˬ hkiˬ htuˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a geh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lawˬ k'oˍ pui la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ kaꞈ k'awꞈ yaw laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ ve, nyiˇ pawˆ k'oˆ taˍ ve, chi teˇ pawˆ gaˬ k'o shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ le. Bon yehˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ leh maˇ k'oˆ le, leˬ guiˇ ve taˇ te k'oˆ leh le, ponˬ aˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ aˉ-oˬ, nyiˇ pawˆ k'oˆ aˉ-oˬ, yaꞈ puiˉ gaˬ k'o shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ naˉ. Hk'e te pa taw leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sha, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ a ve liꞈ guiˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ taˇ te. Bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ mui la leh, liꞈ hk'a dehꞈ bon lawˬ laˇ. Hk'e k'o, shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve meh hk'aˬ hk'e te k'a chiˇ mvuh chehˇ law le. Shu pawehˇ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh chiˇ mvuh chehˇ law le. Liꞈ shi tawˇ hkawˇ g'aw a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh g'aw leh le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi leh henˇ yuˬ laˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ guiˇ ve taˇ te, tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ ve liꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ taˇ te chehˇ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi taˇ maˇ htaˇ kaꞈ k'o, teˇ pawˆ shiˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shinˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ shinˉ jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve 14 nyi teˇ shinˉ le, 14 nyi teˇ shinˉ htaˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ k'awꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 14 nyi teˇ shinˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ le bawˬ daꞈ oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ vuiˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ geh teˇ geh nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ puiˉ taˍ ve, ceuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 271, 271.